Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Ndi nthawi iso yabwino ino imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lopatulika. Pa pologalamu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namani Kamalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. M'bale wathu Kamalunje, pa tsiku la lero tifuna tikambiranireponso pa munthu wina ofunikira kwambiri ku moyo wathu wa uzimu. Koma tisanayambe kukamba zimenezo nzofunikanso tomvera tadziwitse za msonkhano umene ampingo wa Khristu akoza. Ampingo wa Khristu ku Mitundu ku Lilongwe akoza msonkhano umene uyambe pa 14, 15, 16 August chaka chino chaka cha 2026. Ngutheka ina kozo madzamvera program imene 2027 yeyi umati mwina chaka chake chino ayi koma chaka cha 2026 chino umene pakhale msonkhano ku Mitundu umene akuitana wina aliyense amene ali ndi chidwi chofuna kuphunzira mawu a Mulungu, kufuna kuphunzira nawo kuphatikiza bonse ampingo wa Khristu ku msonkhano umenewu. Komanso Lilongwe School Biblical Studies amene samatipatsira program ino akutidziwitsa za kuti anatsegula mwayi tsopano kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba chaka cha 2027 mu January. Nguthekanso mwina alipo amene akuzofuna kuphunzira kumeneku, imafuna munthu wamuna wa mpingo wa Khristu akhale ndi certificate yake ya form 4. Akatero akoza kutipeza pa nambala imene tipereke pa mapeto, mudzatogwiritsa ntchito nambala imeneyo kufunsa zokhudza msonkhano komanso kufunsa zokhudza school. Ndiyamikire m'bale wathu Kamalunje kuti makamaka tili limodzi pa tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Tofuna mutithandizirepo pa mafunso ena amene ena akutifunsa okhudza mpingo wa Khristu. Makamaka afuna kumvetsetsa kuti kodi Baibulo limati chani, makamaka pa zinthu zina zimene zimachitika mu mpingo wa Khristu. Makamaka phunziro limene tifuna tikambe pano ndi phunziro lokhudza kuimba kapena kusayimba koma pangonero. Tikangoti kuimba kapena kusayimba palibe mpingo wa Khristu umene suyimba. Palibe mpingo wa Khristu umene ukutinganiro sotumayimba. Koma nkhani kugona pa kuimba pa ngonero. Nthawi zambiri anthu atifunsa mafunso ambiri pazokhudza kuimba pa ngonero, ndeno tikhale ndi program imeneyi kuti mthu atithandize kuchokera buku lopatulika kuti Baibulo limati chani. Tisanayambe kuyankha kumeneko nchofunika kuti mwina tiyike maziko abwino pochokera kuti tikati ngonero ndi chani. Zikomo kwambiri. Ndithokoze chifukwa cha phunziro limeneli. Ndikhulupirira kuti labwera pa nthawi yake potengera kuti abale ndi alongo ambiri m'madera ena azunzika pa nkhani imeneyi mu mpingo. Pafunso lanu lofunsa kuti tikati mgonero ndi chani, mwina poyamba ndinene kuti muchichewa chathu mawu amenewa amakhudza chakudya chimene anthu adya pa nthawi imene ayembekezera kukagona tikapita muchichewa chathu. Tsono chakudya chimenecho chimene chikuwalozera anthu ku nthawi yakukagona ndimene muchichewa china amatchula chakudya chimenecho ponena kuti mgonero. Yesu Khristu nayenso anakhazikitsapo mgonero wake umene walembedwa nkhani yake m'buku lathu lopatulika Baibulo. Pa nthawi imene Yesu amembekezera makamaka kukakhazikitsa dongosolo limeneli, tikawerenga pa Mateyu 26 mu verse yake ya 17 ndi 18 akunena kuti ndipo tsiku loyamba la mkate wopanda chotupitsa wophunzira anadza kwa Yesu nati, mufuna tikakonzere kuti Pasaka kuti mukadye? Nati iye, mukani ku mzinda wa munthu wangana mukati kwa iye, mphunzitsi anena nthawi yanga yayandikira, ndidzadya Pasaka kwanu pamodzi ndi ophunzira anga. Ophunzira adamufunsa Yesu kuti tikuona kuti nthawi imene timapanga Pasaka yafika, mungakonde kuti tikakonzere kuti Pasaka? Ndi Yesu anawawunikira kuti mupeze mzinda wina kapena kuti mudzi wina, mukapita kumeneko mukanene kuti nthawi yanga yayandikira,
ndidzadya Pasika kwanu. Ponena kuti nthawi yanga yayandikira, amafuna kutanthauza kuti nthawi yoti akaperekedwe kuti akafe yayandikira. Ndiye tsopano chakudya chimene afuna kudyachi ndi chimene akakadya chikakhala chomaliza pa nthawi imene yayembekezera kuti apita kokafa. Tsono pogwirizanitsa kuti ndi chakudya chimene chimokonzekeretsa kuti akadya akapita kokafa, komanso potengera kuti Ayuda Pasaka amapanga nthawi ya madzulo. Zinthu ziwiri izi zinaphatikizana kuti malemba ena dongosolo zilitchula kuti mgonero. Choncho mukafunsa kuti kodi tikati mgonero ndi chani? Ndi chakudya chimene anthu adya koma ayembekezera kupita kokagona, ndi chimene chimatchulidwa kuti mchichewa amati mgonero. Ndithu ya chakudya chogonera. Chakudya chogonera ya. Pamene mwakamba zimenezo mnatibweretsa buku la Mateyu chapter 26 I think. Anatifotokozera kuti kodi cholinga chimene Yesu amachikhazikitsira mgonero umenewu chinali chani? Yesu Khristu akamayika chinthu kapena akamalamula chinthu anali ndi cholinga ndithu. Sanayikepo chinthu popanda cholinga. Tikabwerera pa buku limene tawerengali tiyamba kuwerenga verse yake ya 26. Mateyu 26 mu verse yake ya 26. Pamene pa akunena motere. Ndipo pamene iwo anali nkudya, Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema, ndipo mmene anapatsa ophunzira anati, tengani, ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena, mumwere ichi inu nonse. Yesu Khristu pamene amakhazika dongosolo ili amanena kuti mkate umene uli chakudya chimenechi anthu akadya ndi kuti azidziwa kuti ali kukumbukira Yesu pa imfa yake. Chifukwa ndagwiritsa ntchito mkate wopanda chotupitsa umene amembekezera kuti udzafanizira thupi lake la kufa pa mtanda, komanso anagwiritsa ntchito chipatso cha mpesa chimene chimayembekezereka kuti chidzayimira magazi ake pakufa kwake. Choncho tikaonanso buku la 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 23. Mu buku limeneli la 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 23 amanena motere, tiwerenga kufika verse 26. Pakuti ine ndinalandira kwa Ambuye chimenenso ndinapereka kwa inu, kuti Ambuye Yesu sikuja anaperekedwa anatenga mkate, ndipo mmene adayamika ananyema nati, ichi ndi thupi langa la kwa inu, chitani ichi chikhale chikumbukiro changa. Koteronso chikho chitatha chakudya ndi kuti chikho ichi ndi pangano latsopano m'mwazi wanga, chitani ichi nthawi zonse mukamwa chikhale chikumbukiro changa. 26. Pakuti nthawi zonse mukadya mkatewu ndi kumwera chikho mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Paulo analinso kuwauza anzathu a ku Korinto kuti Yesu Khristu pamene asanaperekedwe, zimene tawerenga pa Mateyu 26 verse 26, ndi anauza a Korinto kuti pamene Yesu amapereka mkate uja kunali kuti ife tizidzamukumbukira makamaka pa imfa yake. Ndiye chifukwa adanena kuti ili ndi thupi langa la kwa inu, chitani ichi kuti chikhale chikumbukiro changa. Choncho chitathanso chakudya Yesu anatenganso chipatso cha mpesa chimene chikutchedwa m'mabuku ena kuti chikho, ndipo adayamika Yesu niwapatsa ophunzira ake. Ndiye Paulo anena kuti nthawi zonse tikadya mkatewo ndi kumwera chikho, pamenepo tulalikira za imfa ya Yesu. Choncho Yesu pokhazikitsa dongosolo la mgonero analikhazikitsa ncholinga chakuti omutsatira kapena kuti ife Akhristu tidzakumbukire zokhudza imfa yake. Nkhani imene imangokhudza zokhudza kukumbukira za imfa yake, pafunika kuti mwina nthawi zina Baibulo tizilimvetsa bwino. Chifukwa mgonero umasiyanapo ndi nkhani yokhudzana ndi ubatizo. Paja pa ubatizo pamakamba zakufa, kuyikidwa m'manda ndi kuukitsidwa. Koma pa nkhani ya mgonero akuti cholinga chake nkuti anthu tidzangokumbukira zokhudza imfa yokha. Choncho mukafunsa kuti Yesu pamene amakhazikitsa mgonero panali cholinga, ndi zoona ndithu panali cholinga chake nchoti ife tidzamukumbukire Yesuyo pa imfa yake. I think nthawi zina
munthu ukakhala kuti sunadziwa kuti chimene achiterezi nchani umatophwanya lamulo chifukwa sukudziwa. Koma ndi yofunika kuti munthu azitha kumvetsetsa kuti kodi ngonero umene ukamba pawo muli chani cholengera ke ndi chani. Tikona m'buku la Mateyu chapter 26 verse 26 matsika mosomera mlengezo timadziwa ndithu kuti pali zinthu ziwiri zimene wanga ngonero chimaso cha mpesa komanso mkate wopanda chotupitsa. Zimenezi zikubwera ifa chonero kuti ndibe tifane dzikumbukira ifa yandanija ya Yesu Khristu komanso tingamadya timakhati kulalikira za Yesu Khristu uja sikuchotsa machimo ayi fantasy anthu amatande kuti tikakudya ngonero basi machimo atwarane pano machimo sayoka chifukwa anthu adya ngonero ndi chinthu chofunikiranso kuti anthu azimvetsetsa ifa ina amati ati kudya ifa choti mulungu mwina akamapemphera ati khululukeni machimo athu pamene tikudya ngonero umenewu tikutenga mkatewu kapena tikumwera chikho ichi. So nthawi zina fayofase koma tsopano monga chimene ndimafuna choti mafuna kuti patse maziko amene mwatipatsawo koma monga kali pamene mafuna zambiri kuti cholinga chimene anthu akumafunsa kwambiri ndi pankhanipo khudza kuyimba apa kuti mene takumvera ndi mukuone kuti awa amachita ndithu ngonero awanso amachita ndithu ngonero koma amene masiyana iniyo masiyana poti awa amayimba awasatani awasayimba ena amayimba ena amati asayimba. Baibulo limati zolondola nziti zikomo kwambiri. Nthawi zambiri pachina chilichonse chimene tifuna kutumikira Mulungu kuti tidziwe kuti chitalondola kapena chitasokera. Nthawi zambiri njira ina yofunika poyamba anthu tizidziwa mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake pa chipembedzo. Kupanda kudziwa mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake pa chipembedzo chikhoza kukhala chinthu chovuta kuti mukadziwa kuti ichi takhoza kapena ichi talakwitsa. Tsono panopa mafuna kuti ndifotokozereko pang'ono mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake. Tikadziwa zimenezo ndiye kuti pamenepa ndi tsopano tibwere pa fundo onena kuti kodi amene amalondola amene amayimba pangonero ndi amene sayimba pangonero ndi ndani. Chinthu choyamba chimene tifunika kuti tidziwe tionapo buku la Aheberi chapter 11 mu verse yake ya 6. Mbuku limeneli la Aheberi chapter 11 verse yake ya 6 pali maonena kuti koma opanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali obwezera mphotho kwa iwo akumfuna iye. Mlembo buku la Aheberi akutikumbutsa kuti pamene tabwera mu mpingo tabwera kudzachita chifuno cha Mulungu kapena kudzakondweretsa Mulungu. Ndiye tsopano mlembe wanena kuti koma tungati tipita kwa Mulungu ufuna kumukondweretsa ngati tapita koma osakhala nacho chikhulupiriro zimenezo sizitheka kumutani kumukondweretsa. Chifukwa Mulungu samakondwera ndi munthu amene wadza kwa iye koma opanda chikhulupiriro. Ndiye kuti chikhulupiriro ndi chinthu chimene chili chofunika kuti ife tifuna kukondweretsa Mulungu tikhale nacho chikhulupiriro. Ndiye funso linganena kuti kodi chikhulupiriro ndi chani kapena kuti chikhulupiriro chimapezeka mwa munthu modani. Pafunso limeneli yankho lake tilipeza pa buku la Aroma chapter 10 mu verse yake ya 17. Pa Aroma mutu 10 verse yake ya 17 akuti chomwecho chikhulupiriro chidza ndi mbiri idza mwa mawu a Khristu. Pamene pa Paulo afuna kunena kuti tikamati chikhulupiriro ndi kuchita malingana ndi mmene mawu a Mulungu akunenera. Afuna kuti chotsapo nena kuti chikhulupiriro si maganizo athu, chikhulupiriro suchita zinthu mwamphamvu chabe. Koma chikhulupiriro ndi kutsatira malingana ndi mmene mawu a Mulungu akunenera. Choncho ngati sititsatira sitichita zinthu molingana ndi mmene mawu a Mulungu akunenera ndi kuti tichita zinthuzo mopanda chikhulupiriro. Chikhulupiriro chachabe. Choncho ichi mfundo yoyamba imene tiyenera kukhala nayo kuti Baibulo limapereka ulamuliro wake motani. Pali chinthu chena cha nambala 2 chimene Paulo adalangiza anzathu aku Akolose. Pa Akolose chapter 3 mu verse yake ya 17 Paulo amanena kuti ndipo chilichonse mukachichita m'mawu kapena mu ntchito chitani zonse mu dzina la Ambuye Yesu ndi kuyamika Mulungu Atate mwa iye. Chimene Paulo amalangizira Akolose amauza kuti pamene muchita zinthu zoti mufuna kuchita chifuno cha Mulungu muonetsetse kuti kaya chinthu cho muchita m'mawu kapena muchita mukugwira ntchito muonetsetse kuti muchita zinthuzo mu dzina la Yesu Khristu ndi kuyamika Atate Mulungu mwa iye. Akamati mu dzina amatanthauza kuti mu ulamuliro. Kuti kodi tuchita apazi
adalamula ndi Yesu ndipo ngati adalamula ndi Yesu adalamula modani ya koma osangochitapo ngati sichili mulamuliro wa ndani wa Yesu ya iyinso ndi fundo ina yofunikira kwambiri kuidziwa maka pa nkhani yokhudzana ndi mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake pa chipembedzo. Fundo ina yalembedwa pa 2 Timothy chapter 1 mu verse yake ya 13. Pa 2 Timothy chapter 1 verse ya 13 Paulo ananena kuti gwira chitsanzo cha mawu a moyo amene udawamva kwa ine mwachikhulupiriro ndi chikondi chili mwa Khristu Yesu. Paulo amamuza Timoteyo kunena kuti ukamachita zinthu zoti utumikira Mulungu uzonetsetsa kuti uchita zimene Mulungu muli chitsanzo chake ya ndiye kuti ngati chimene uchitacho Mulungu mulibe chitsanzo chake ndiye usachite ya ndiye kuti taona mfundo zitatu zimene Paulo waunikira kuti Baibulo limapereka ulamuliro wake pa chipembedzo motani. Fundo yoyamba wanena kuti tikhale nacho chikhulupiriro. Tsono chikhulupiriro ndi chani? Akuti titsatire malinga ndi mmene Mulungu akutani akunenera. Ndiye fundo yachiwiri Paulo wanena kuti pa Kolose 3 verse 17 akuti tizichita malingana ndi mmene Ambuye Yesu adalamulira. Komanso Paulo pomuza Timoteyo wanena kuti uzichita zinthu zimene Mulungu muli chitsanzo chake ya ndiye kuti umu ndi mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake pa chipembedzo. Ndiye tsono tibwere pa nkhani yokhudzana ndi kachitidwe ka mgonero ya kodi mgonero ulipo Mulungu? Yankho ndi inde. Kodi adalamula ndi Yesu? Tikatengera buku la Mateyu 26 verse 26 zikuonetsa kuti amene adalamula kamene sadapereka chinthu ichi ndi ndani? Yesu Khristu. Ndiye tiona mmene Yesu Khristu adaperekera ulamuliro kapena adaperekera zokhudza dongosolo la mgonero. Tiyamba kuwerenga buku limene la Mateyu 26 tiyamba kuwerenga verse 26 kuti timve kuti anzathu ali ndi Yesu adapereka bwanji nkhani ya mgonero. Pa verse 26 akuti ndipo pamene iwo anali kudya Yesu anatenga mkate nadalitsa na unyema ndipo mmene anapatsa kophunzira anati tengani dyani ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena mumwere ichi inu nonse pakuti ichi ndi mwazi wanga wa pangano othiridwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Ndipo ndinena kwa inu sindidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate wanga. Verse 30 ndipo pamene anayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Azitona. Yesu Khristu ali ndi ophunzira wake pamene amapita kukhala pa mwambo wa Pasika. Ndiye tsopanoyo ophunzira ali kudya zokhudza Pasika, Yesu anapatulako mkate wina wapadera ndi zipatso za mpesa zimene amafuna akhazikitse pangano latsopano zimene tikuzitchula kuti lero ndi mgonero wake. Ndiye akunena kuti ndipo pamene iwo anali nkudya Yesu pamene anatenga mkate nadalitsa. Mawu kuti nadalitsa tingagwiritse ntchito mfundo nena kuti adapempherera. Ndi atapempherera adawapatsa ophunzira ndipo iwowa adadya. Ndipo chitatha chakudya adatenga chipatso cha mpesa ndipo kenaka ndayamika Mulungu. Kuyamika ukuso tukamba zakuti adapemphera ndipo atatero adawapatsa ophunzira. Choncho atachita zimenezo amaliza dongosolo lokudza mgonero. Mateyu polemba wanena kuti asananyamuke pa dziko pomapita kumene amakhala Yesu ngati ku phiri la Azitona adayimba nyimbo kumapeto. Ndiye kuti dongosolo limene Yesu anapereka pa Mateyu 26 verse 26 lilikuonetsa ndithu kuti pa nthawi yakudya mgonero, kudya mkate kapena kumwa zipatso za mpesa adachita zimenezi popanda kuimba nyimbo. Koma asanamwazike ndi pamene adazimba nyimbo kumatani kumapitoka. Choncho munthu atafuna kudziwa kuti pa nthawi imene Yesu Khristu ndi ophunzira odali pamodzi pamene Yesu amapereka dongosolo zidayenda bwanji, chilungamo chake nchonena kuti nyimbo odayimba otatha kudya komanso sidali mbali yokhudzana ndi mgonero. Mofanana ndi mawu amene wapezeka pa Mateyu 26 verse 26 Mariko adalembanso pa nkhani yomweyi. Tikaona buku la Mariko mutu 14 tidzamba kuwerenga verse yake ya 22 kulekeza verse yake ya 26. Pa Mariko mutu 14 verse yake ya 22 akuti ndipo pamene iwo anali nkudya iye anatenga mkate ndipo pamene anadalitsa ananyema napereka kwa iwo kuti tengani thupi langa ndili. Ndipo anatenga chikho ndipo pamene anayamika anapereka kwa iwo ndipo iwo onse anamweramo.
ndipo iye anati kwa iwo, ichi ndi mwazi wanga wapangano, wachipangano othiridwa chifukwa cha anthu ambiri. Ndithu ndinena nanu, sindidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira tsiku lijalo limene ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate wanga. Verse 26, ndipo atayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Azitona. Apa Mariko tawerenga ngati uchitira ndamanga pa zimene Mateyu adalemba. Taona ndithu kuti akanakhala kuti Mateyu mwina adasokera pa kulemba tikadaoneranso Mariko. Koma Mariko akuonetsanso kuti mkate odadya, chipatso cha mpesa odamwa nthawi imene iyo osamayimba nyimbo. Koma nyimbo odayimba otatha kudya. Alunyamuka kumapita ku phiri la Azitona. Choncho tikaona dongosolo limeneli likuulula kuti potengera ndi mene Baibulo limaperekera ulamuliro wake mu chipembedzo. Ichi ndicho chitsanzo chimene chili m'buku lopatulika Baibulo chokhudza ngonero. Komanso iyi inayi nthawi imene tikamati Yesu analamulira ulamuliro wake wakupereka mgonero lachitika mu njira imene. Choncho ili ndilo dongosolo loyikidwa ndi Mulungu makamaka pa nkhani ya mgonero. Ndipo utsimikizira kuti dongosolo limeneli losatha mpaka na kufika kwa kubwera kwa Yesu. Tionapo buku la 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 23. Tinawerengaso matibwerezanso chifukwa cha fundo imene. 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 23 akunena kuti, pakuti ine ndinalandira kwa Ambuye chimenenso ndinapereka kwa inu, kuti Ambuye Yesu sikuja anaperekedwa anatenga mkate, ndipo mmene adayamika ananyema, nati ichi ndi thupi langa la kwa inu, chitani ichi chikhale chikumbukiro changa. Koteronso chikho chitatha chakudya, ndi kuti chikho ichi ndi pangano latsopano mwazi wanga, chitani ichi nthawi zonse mukamwa chikhale chikumbukiro changa. Pakuti nthawi zonse mukadya mkatewu ndi kumwera chikho mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Paulo atasokonezeka anzathu aku Korinto zokhudza mgonero, ndiye kuti anawawuza kuti nchimodzimodzi kuti awawuze kuti ngati mwasokonezeka pa nkhani ya mgonero ndiye mufuna mulunjike mubwerere pamene Yesu Khristu ankakhazikitsa nkhani ya mgonero. Chifukwa Paulo wanena kuti ndakupatsani zimene ndatenga kwa ndani? Kwa Yesu. Kuchokera pa nthawi imene asanaperekedwe pa Mateyu 26 paja adatenga mkate nadalitsa, adatenga chipatso cha mpesa nayamika, nanena kuti zimenezi ndicho chikumbukiro cha ndani? Chikumbukiro changa. Choncho tikatengera kuti amene amatsatira dongosolo la Baibulo pa nkhani ya mgonero ndiye kuti ndiwo amene amadya kuliko kuti sayimba nyimbo. Ndiye kuti amene amayimba nyimbo pamene ali kudya mgonero amachita zimenezo koma osati zochokera m'buku lopatulika Baibulo. M'Baibulo mulibe chitsanzo cha mgonero umene udachitikapo kutonka tuko kudya ukotani woyimba ayi. Ena pofuna kuonjezera mabwera ndi fundo lero kuti mesa tikamayimbapo tikondwerera imfa ya Ambuye. Koma munandiyankhira bwino, munandifotokozera bwino, munafotokoza kunena kuti tikamachita zinthu tizichita mwaulamuliro. Osati zimene ife tikuganiza. Tsono ulamuliro umene uli m'Baibulo ndi wokuti ngati mukudya mkate kapena mukuchita mgonero muchite motere. Mutenga mkate, mutenga chipatso cha mpesa, ngati pangakhale nyimbo ndi kumapeto. Paulo anandisangalatsa amene anayambira pa 1 chapter 11 wanena kuti zimene ndinalandira kwa Ambuye. Koma ngati muone zimene Paulo analandira chipatso cha mpesa, analandira mkate, komanso chimene analandira ndi choti ukatenga mkate umayamika, ukatenga chipatso cha mpesa umayamika, koma za nyimbo sanayitani kwa Paulo, chifukwa sanayilandire simbali ya mgonero. Chifukwa kuti kuimba sikuli mbali ya mgonero, nyimbo ndi chinthu chapadera. Awanayimba ifota kupita. Koma ife tikhoza kusitingana kuti tiimbe nyimbo pamapeto ifoti ndilamulo. Kapena tiimbe nyimbo chifukwa chonena kuti ife takondwa. Si lamulo. Ndiye kuti munthu ayenera kumvetsetsa kuti ngati tifuna kupanga zinthu malingana ndi lamulo la Ambuye, lamulo limene tapatsidwa. Titenge mkate, tipemphere, tigawane. Titenge chipatso cha mpesa, tipemphere, tigawane. Pakhale kuimba nyimbo, chifukwa lamulo palibe, chitsanzo chilibe. Ngakhale takhala ndi maganizo onena kuti zimene manena zoti kukondwerera. Ananena kuti tikondwerere motero ngati. Ngati tingakondwere mwabwino ndi mmene Ambuye anatilamulira. Komanso tabwera mu mpingo chifukwa chofuna kunjoletsa Mulungu. Osati ife. Amakondwera ngati tachita monga mwachikhulupiriro. Chifukwa ena amanena kunena kuti palibepo vesi imene naletsa kuimba pa ngonero. Tandiuzeni vesi imene naletsa kuimba pa ngonero. Koma chimene amaphonya ndi chimene somafotokoza kale.
ife tisayangane kuti ndi vesi imene analetsa kuimba pangonero, koma ife tinene kuti kodi ngonero imene anatipatsa anati tichite bwanji. Yesu anapereka ndondomeko yanji. Ndondomekoyo ndiye ulamuliro. Ndero uletsa china chilichonse chone. Nthawi zina timapatsa munthu chitsanzo kunena kuti kodi takhala kuti tili ndi mwana tumupiritsa ku shopu akatigulire zinthu. Ndeti mpatse 2000 ikandigulire ku macheso. Ndeti 2000 ikagule macheso. Mwana uja pera umene uja wakagula macheso, wakagula kamba, wakagula chani abwera nazo. Ndeti mzafuza kuti wakagula zonsezi bwanji. Ndeti mwana uja zina kuti nanga mnandiretsa. Mesa mnanduzo kuti nkagule macheso. Tikozo kuti mwana azimene ankhazidziwa bwino. Chifukwa pamene mwangomuza kuti kagule macheso, mwamuletsa chimene simunachule. Ndeti pamene Bible lanena kuti tikamachita ngonero tisaimbe nyimbo, tisake vesi yakuti mpati pamene ananena kuti musaimbe nyimbo. Koma lamulo limene anatipatsa lori chani. Ife titsatire lamulo losati zimene fere kutani. Tikuganizira. Nzona ndithu. Mwafotokoza bwino kwambiri pa nkhani imene ya ngonero. Koma nthawi zina munthu amafunsa kuti nangano zimene zinachoka kuti anthu ayambe kuimba aka zinatani kuti zifike pamene tamva ndithu Bible kuti mulibe nyimbo pa ngonero, koma popeza nyimbozo zilipo lero munthu akoza mafunsa kuti zinatani kuti mumpingo muzilowe. Chimene chidambitsa kuimba nyimbo podya mgonero pamene Bible mulibe, nthawi imene imabwera nyimbo ya pa mgonero inabweretsa ndi nthawi imene munadzabwera mu mpingo kwaya. Komanso kachitidwe kaja komalengeza mathandizo apamaliro anthu akasonkherana kana zinthuzi zinabwera mu nthawi imodzi. Chimene chinabweretsa zinthuzi ndi kuti mpingo ukadali mu khanda udalandira anthu ochokera ku mipingo ina makamaka ukamba zakuno ku Malawi. Ndiye kuti adalandira anthu ena ochokera ku mipingo ina kubwera mu mpingo wa Khristu, ndiye tsopano nkuwapatsa mphamvu yoti ayendetse ku mpingo wa Khristu. Ndiye tsopano anthu aja amene amayendetsa mpingo wa Khristu kuti mmutu mwawo mukadali zochokera ku chipembedzo china, ndiye zinapanga kuti waja abweretse kwaya, abweretse nyimbo ya pamgonero, komanso pa kaje system ija yomalengeza mathandizo apamali. Pamenenso Khristu amanena kuti pa Matthew chapter 6 paja kuti dzanja lamanja likanyamula mphatso za chifundo lamanzere lisatani lisadziwe. Ndiye ananena kuti inu ophunzira wanga musatengere zimene amachita masunagoge ena amene akapereka thandizo amafuna aombe lipenga. Ndiye iye amaletsa ophunzira ake amene chili chiyambi cha mpingo mtsogolo mwake. Ndiye tsopano zomwe Yesu ankaletsazo mu mpingo wake zidadzapezeka umalengeza mathandizo apamaliro, kumayimba kwaya, polasiso nyimbo yapachani yapangonero. Anabweretsa ndi anzathu aja amene atina awakuopa uchoka kuchikunja mpingo nkudzapatsa mphamvu ra ndisija mpingo. Chinthu china chimene chimadzachitika nthawi imeneyo mpingo wa Khristu umadzachita ngati ma fellowship aja olakwikaja. Mapeza mpingo wa Khristu zipembedzo zino machita zinthu pamodzi. Nthawi zambiri mukamachita zimene zija zimakupangani kuti muyamwirenso zimene amachita muzikhaliriza zipembedzo zina. Choncho kukhala pamodzi ndi zipembedzo zina nkumachita zinthu pamodzi, komanso nkulandira anthu akunja kwa mpingo kuti akabwera mu mpingo muja adzapatsidwe mphamvu yoyendetsa mpingo. Anabweretsa ziganizo zimene amachita ku zipembedzo zawo. Ndiye pamene mpingo walandira kwaya, walandira nyimbo pa mgonero, walandira dongosolo lomalengeza mathandizo apamali, zinakhanga tsono mpingo kukula nazo. Pamene kachidziso kanadzabwera mpingo unakwanitsa kungothamangitsa kwaya uja. Koma tsopano nyimbo ya pa mgonero komanso kumalengeza mathandizo apamali zimene sizinatime zimene zazo. Koma ndiyamikirebe kuti magomena pamene adachotsa kwaya adachotsanso nyimbo ya pa mgonero komanso finance amaimba pachopereka zimene zizola kwikazi. Ndiye tiyamikire kuti anthu tsopano chifukwa cha chidziwitso mpingo wabwera pa dongosolo tsopano rudziwa kuti chiphunzitso cha Ambuye ndi chiti ndi zinthu zimene zidadzatilowerera ndi ziti ndizi. Choncho nyimbo ya pa mgonero si chiphunzitso chathu cha Ambuye, koma ndi zinthu zimene zinachokera kwa anthu anzathu azipembedzo zina. Moti amene amayimba nyimbo podya mgonero mu mpingo wa Khristu asavutike ndi kusakasaka vesi m'Bible amagaza kuti padzapezeka ponena kuroda ruko kudyukota kuimba achifasizathu tasunga katundu wanzathu azipembedzo zina. Kotero kuti umutu ndimene nyimbo ya pamgonero idalowera mu mpingo wa Khristu. I think imene tafotokozera mutafotokoza bwino. Chimene chili chongomvetsa chisoni ino pena ndichonena kuti ambiri amadziwa ndithu kuti nyimbo siyo ine kukhala pamgonero. Ndipo mpingo wa Khristu ena anali
poyamba apa ena amayimba kera kwataphunzira anasiya kubwerera kusiya kuyimba kera kolero chomvetsa ndi chonenaso akunena kuti tonse ndi pamodzi tiyeni tibwerere pamodzi chimene akuyiwala njani zimene zinaononga mpingo poyambirira zija kuti ubwere nyimbo zimene achita so amaso akakatengaso awo bwera nawo pamodzi mati tayanjana tsopano pano inu mudziyimbe ziyimba koma ndife amodzi ndi kuti bweraso ngati jetaniso chifukwa zipembedzo zina kuti alowetse nyimbo pamkole ndifake njake ndimene ndifake anthu tiwauza kuti izi zisiyeni ngati mufuna usunga mpingo wa malemba ijani ngonero opanda nyimbo ngati mufuna usunga mpingo wa malemba tiyeni tiperekeni opanda nyimbo chifukwa zonsezi sizophatikizana mulungu sanaziwike kuti zitero akamati gawo ndi chinthu chimene chimachitika pachokha ndiye ngati tili ndi magawo asanu mu mpingo ndiye kuti nyimbo ili payokha mgonero libaoka pemphero libaloka ulaliki libaoka nimene dongosolo la Mulungu adatani analiwezera chifukwa ngati anthu aphatikiza kuimba ndi mgonero kuimba nchopereka pompana ambo phatikiza pemphero kuimba pompana ambo phatikiza ulaliki zibwera ndi tifoti anthu sakuona vuto pa zinthu zimene amene anaona vuto koma Mulungu akuti chani ndiyamikire kwambiri chifukwa chokhala nafe pa programu ya lero pamene maphunzira zokhudza kuimba pa ngonero. Pa programu ya lero mlali ndine m'bale wanu Vinjero Gondo chokera mpingo wa Khristu Bwere 36 komanso nali ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu kulilongwe mmodzi mwa msanduliza. Kufikira nthawi ina Mulungu adalitseni nonse amen. Ati ambuye naita naine naira naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe